Yella yiwen yesɛa aṭas n yedrimen, yesɛa aṭas n tmussni, la ileḥḥu deg yiwet n temdint akkenni, netta d gma-s. Wagini mi ara ileḥḥu déjà tteddun yid-s wid i t-yettɛassan. Ileḥḥu, ileḥḥu, almi iwala yiwen akkenni d argaz ameqqran, yersa-d lqecc arkan, yuzzel ɣur-s. Gma-s-nni yewhem, yewhem amek akka yuzzel gma-s-agi-nni yesɛan lhiba, d netta i yuzzlen ɣer wergaz-agi, yerna icubaɣ, ammus, iceṭṭiḍen qqerṣen, yuzzel ɣur-s. Yuɣal gma-s-nni yeffeɣ-it leɛqel amek akka yuzzel. Iruḥ iqḍeɛ-it, yeṭṭef-it-id akka si tayet. Yenna-yas: "A gma, ur tedrewceḍ ara kečč yettazzalen ar wihenna?" Yuɣal yenna-yas: "Ayen, ayen ad d-teqqareḍ akkagi?" Yuɣal netta lḥal d qrib ad yaweḍ ɣer winna. Mi s-ihedder gma-s-nni, netta yettaẓ ɣer winna. Almi d qrib ad yaweḍ ɣur-s, yesla-yas-d win akken uɣur yettazzal, mi s-yenna, a s-yeqqar: "A wlidi, mačči d tamtilt-ik wihenna. Keččini aql-ik tusawen, netta atan ukessar." Yuɣal winna iruḥ a s-d-yessefhem. Yenna-yas: "Teẓriḍ a wlidi?" Yenna-yas: "Llan imawlan-iw wwin-iyi-d ɣer tudert-agi, yella wihenna yeṭṭef-iyi afus di tudert-agi. Limer mačči d wihen ur ttawḍeɣ s acemmek." Yuɣal inṭeq-d winna, ixdem-as-d akkagi, yenna-yas: "Anef-as ad yehder, d lḥeqq-is ad yehder." Yenna-yas: "D nekk i yefkan udem i yiman-iw i wakken ad t-id-iṣaḥ wawal." Netta ur yeẓri ara belli d gma-s. Yuɣal yenna-yas: "Amek, ma ça va, anda akka i d-teggriḍ, amek tuɣaleḍ akka, akka irkelli?" Yuɣal yenna-yas: "A wlidi, ɣriɣ, kfiɣ-d leqraya-inu, d axeddam, aql-i usiɣ-d ɣer tmurt-agi-ni, ad kkseɣ cwiya lxiq akked imawlan akked watmaten-iw." Yenna-yas: "Imi aql-ik tusiḍ-d," yenna-yas, "ad k-id-necdeɣ s axxam tameddit-agi." Yenna-yas: "Umeɛna awi-d wagini i d-yeddan yid-k." Yenna-yas: "Ad d-yeddu." Yuɣal yenna-yas: "Yerbeḥ." Yuɣal rran s axxam n winna direct, rran s axxam n winna i wakken-nni ad d-ččen imensi. Mi wwḍen s axxam n winna, gma-s-nni s-yennan i winna yewhem, yewhem deg uxxam-nni. D acu-t uxxam-nni? D acu-tent tkeryas-nni? D acu-tt la piscine-nni? Yufa yakk dinna iqjan, yufa aɛidiwen, d lfirma i yesɛa. Yuɣal iruḥ ad s-yehder i gma-s-nni, ad s-yini: "A gma, ɛni d acu-t wagi?" Yuɣal yenna-yas gma-s-nni: "Susem tura." Wwḍen, qqimen heddren, ixeddamen heggan-d lqut-nni, qqimen ɣer ṭṭabla. Assen, assen lqut, kfan lqut, qqimen ad ttqeṣṣiren, ad d-smektayen irkelli. Yuɣal yenna-yas bab n uxxam-nni, yenna-yas: "Tura ad d-uɣaleɣ." Yuɣal-d, iwwi-d yid-s snat lbistat. Iwwi-d yiwet lbista n lkwir akka, d tajdiṭ. Ma d tayeḍ, d taqdimt. D taqdimt, d tameqqerṣut, d tamerkut. Iṭṭef-it-id akkagi. Yenna-yas i win akkenni i yesḥercen gma-s-nni zeɛma, win akken i s-yennan i gma-s-nni: "Wihin mačči d tamtilt-ik." Yenna-yas: "Ay argaz n lɛali," yenna-yas, "ad k-d-ddmeɣ akka snat lbistat-agi. Anta textareḍ gar-asent? Tin textareḍ, fkiɣ-ak-tt." Yuɣal winna iwala ar teqdimt-nni, iwala d tameqqerṣut, ur s-teɛǧib ara. Iwala ar tinna n lekwir, yenna-yas: "D tihin ara awiɣ." Yuɣal yenna-yas: "Ɣef acuɣer d tagi ara tawiḍ?" Yuɣal yenna-yas: "Ad tban ack-itt d tajdiṭ, lekwir ɣlay akka akka." Yenna-yas: "Twalaḍ-tt xaṭer s wallen-ik." Yenna-yas: "I tagini, tḥeqreḍ-tt." Yuɣal yenna-yas: "Tura lbista-yagini taqdimt i tḥeqreḍ, ayɣer i tt-tḥeqreḍ?" Yenna-yas: "Tḥeqreḍ-tt xaṭer-nni teqqers, d tamerkut, d taqdimt." Yenna-yas: "Lukan ad wteɣ ɣer lǧiban, wissen d acu ara afeɣ." Yuɣal yewwet ɣer lǧib lbista-nni. Yufa d ccak daxel-nni n 20 melyun. Yeddem-it-id akkagi. Yuɣal yenna-yas: "D acu-t wagi?" Yenna-yas: "D ccak." Yenna-yas: "Anwa i tt-if xir, ccak-agi neɣ lbista-yagi?" Yenna-yas: "Axir ccak-agi." Yenna-yas: "Tura keččini textareḍ lbista-tagi, tḥeqreḍ tagi s wallen, ur teẓriḍ ara d acu yellan daxel. D netta akkagini, mi d-twalaḍ, twalaḍ-iyi-d umseɣ, rkiɣ, tḥeqreḍ-iyi s wallen. Umeɛna, asmi akken i d-tewwḍeḍ s axxam-agini, ad s-teqqareḍ i gma-k-nni d acu-yi. Ihi nekkini d ulac. D ulac, ayagi ad tettwaliḍ akk dagini, d ayla n Rebbi. Ur ilaq ara ad s-tiniḍ i umdan, wagi mačči d tamtilt-ik, diri-t. Xaṭer-nni, nekkni akk s yemdanen nettemcabi. Tiqrib yal yiwen d tamtilt n wayeḍ. Deg wacu nettemxalaf? Deg wayen akken nxeddem. Ma tufiḍ-d yiwen yeɛwej ṛṛay-is, win ur yezmir ara ad yili d tamtilt-iw. U ma tufiḍ-d yiwen yessewqam, iṣeggem, winna yezmer ad yili d tamtilt-iw. Albaɛḍ yesɛan lɣella, ad tt-yeḥrez, ad yessusem, ur d-tettawiḍ ara s lexbar belli yesɛa lɣella umdan-nni. Daymi, ur ḥeqqren ara medden s wallen.